Selamat berjumpa petani dan pecinta tanaman vanili. Selamat bertemu buat teman-teman yang baru pertama kali menonton video saya ini. Pada video saya kali ini, saya ingin berbagi pengalaman tentang cara polinasi yang baik dan benar. Oke teman-teman, sebelum kita lanjut, saya minta teman-teman dukung channel ini agar dapat berkembang. Langkah pertama yang harus kita siapkan teman-teman. Pertama, siapkan dulu jarum atau bambu yang sudah diruncing, atau mungkin bisa juga teman-teman menggunakan lidi yang berukuran kecil. Tetapi saya sarankan buat teman-teman yang pemula, sebaiknya menggunakan paneti atau jarum yang lebih kecil supaya lebih akurat nantinya. Kemudian sebelum kita polinasi teman-teman, bunga yang harus dipolinasi harus sudah mekar seperti ini ya teman-teman. Dan teman-teman harus tahu, polinasi harus dilakukan pada pagi hari. Oke teman-teman, kita masuk ke langkah selanjutnya. Oke teman-teman, untuk langkah penyerbukannya atau polinasinya seperti ini teman-teman. Di sini saya menggunakan kayu yang sudah saya runcing. Ukurannya harus kecil ya teman-teman. Kita robek mahkotanya, kemudian dibuka. Setelah itu, selaput yang ini harus kita angkatkan agar dia ketemu dengan benang sarinya teman-teman. Benang sarinya ini bagian atas. Setelah itu tekan secara perlahan-lahan dan rasakan. Setelah seperti lengket, itu berarti sudah menempel antara benang sari dan kepala putik yang tadi, atau selaput putiknya itu teman-teman. Kilo. Kalau sudah seperti ini teman-teman, ini berarti sudah jadi ini teman-teman. Maaf ya teman-teman, karena tadi agak silau, maka saya ulangi lagi dengan bunga yang berikut ini. Ini dia, ini angkat pelan-pelan, terus kemudian tempelnya ini juga pelan-pelan, pakai perasaan, tidak boleh kuat-kuat, nanti dia bisa patah itu. Jadi dia jarum juga mesti harus tipis. Oke, sekian saja teman-teman video saya kali ini. Jangan lupa dukung channel ini ya teman-teman. Terima kasih buat Anda yang sudah menonton dan sudah subscribe.